Mazima webare sebo kandi nakwakira omu izina rya Ruhanga na bakama b'ensi, abahereza mwena omuhereza Peace abu ndikumanya eiziina amaziina n'abu ntakumanya maziina. Entumwa Onyango nakureeba mwena abantu b'ekigabiro eki eki turimu kandi abaruga omu bicweka bitarikushushana omu ihanga ryaitu rya Nkore nangwa n'aheeru rya Nkore. Nabashemererwa kandi nabaakira nitwara okusiima Ruhanga n'amashemererwa mingi nshaba muterere Ruhanga waitu engaro z'amaani. Omwana omuhima ari nkahi? Muhima orahi? Mazima niinyenda ngambe oyemereire okuba nkusiimireho Ruhanga. Obusingye, Amazina n'eiraka n'omuheereza naabaasa kuruga omu rurembo Bweranyangi. Ndi omu baito ninzira engabi ndi nyine abahinda omu zumurangoma, nyine abakuru, nyine abakuru kandi maama Nkore arikukora nka chairperson w'enyikiriza yaitu y'obuhangwa omuri Nkore. Natwara omugisha gw'okubashemererwa kandi n'okubakiira. Mbwenu kutari kusiisa obwire nyemereire aha ahabw'engoma yaitu ya Nkore ei barikweta Bagyendanwa. Ndi omu butumwa bwa ki? Bw'engoma Bagyendanwa. Oku eriyo neegaruka, oku eriyo neehumbuuka, oku eriyo neekira. Nimwebare abantu ba Nkore, nimwebare Abanyankore abaateera omuhanda mukaija omu kigabiro. Manya ekigabiro, manya ekigabiro kibe ekigabiro ekigabiro abantu boona. Kibe ekigabiro amahanga goona. Nimwebare kumanya omugasho gw'ekigabiro, nimwebare kumanya amaani g'ekigabiro. Timwija aha ahabw'amaani gaanyu, kwihaho mwija ahabw'embabazi za Ruhanga. Abarikumanya obu endugo zaitu. Engoma eyaabandize enkora ekaba eri engoma ey'ekyanzi. Ekyanzi kikaija kikuratiirwe Rushama na Nyaminyago. Ekyanzi ni kiriya eki Ruhanga yaahaasiriireho eihanga ryaitu Nkore, arikuhaasirira akairu kakamana n'oha? Na Kahima! Ku muraabe nimumanya emboozi egyo, egyo niyo yaabaire eri engoma yaitu ya Nkore. Ekirikumanyisa ngu Ankore, Ruhanga kare yaagihaasiriire arikwihirira aha kyanzi. Ankore neerangwa eitungo, Ankore n'ey'abariisa, Ankore n'ey'abatungi. Nimwemanye, nimwejuure, nimwekunde. Ku harigireho egyo engoma ey'ekyanzi, haazaho Rushama na Nyaminyago. Muragihuriireho? Muragihuriireho bantu ba Ruhanga? Rushama na Nyaminyago. Nyaminyago ekaba eri engoma y'okuzimu, kandi eyaabaire eri aha mugongo ekaba eri oha? Rushama na Nyaminyago, Rushama ekaba eri ey'ahaiguru, Nyaminyago eri nkahi? Eri ey'okuzimu. Beitu haza engoma zikaija zanywana ahabw'obuteeka bw'ensi yaitu. Nikyo orikureebera hati omuntu omuntu akuba afiire agiire okuzimu, nakwizira gye, akuhabura, akukora ki? Akworekyerera eky'okukora. Ayaanywaniise engoma ezo omu bigarra ayaabaire ariho niwe ogwo ou murikusiiba nimushaba ou barikweta Nyakahima. Akaba ari omwigarire wa kabiri enyima ya Nyamata w'oha? Wa kabiri. Niwe yaanywaniise engoma ezo, Rushama na Nyaminyago. Tukabaasa kubaasa, nikyo orikureebera noobaasa kuza omu kigabiro ky'okuzimu ekya kyandaho eki turiho, okashabirayo obusingye, okashabirayo omugisha, okaihaho ekibi ky'omwirima. Imwe abaine emizimu neebarumba, imwe abaine emyoyo mibi neebateganisa, mwije mutabaare nkahi? Ntuntu. Ezi n'endigo z'engoma eya Rushama na ki? Na Nyaminyago. Ku harigireho Nyaminyago hazaho Bagyendanwa. Obusingye ei turimu hati kandi eyaahereza kukora ki? Kujuumuuka. Bagyendanwa ekakora ki? Ekajuumuuka. Ebiro mwenda by'Okwamushanju. Nituza kuteeranira bagyendanwa, nituza kureeba bagyendanwa, nituza kushaba na bagyendanwa, nituza kurya na bagyendanwa, twine obugyenyi bwa bagyendanwa omu kigabiro eky'eitaaba. Obusingye, obusingye, engoma zaitu nikwo ziizire nizikora ki? Nziihaihanamu. Mumanye endigo murekye kuza omu bigabiro mutarikumanya eki murikuza nimukora. Omuntu naija omu kigabiro atarikumanya buteeka bw'ekigabiro. Ebi ebigabiro nimuba mutashemereire kubikoreramu ki? Emigyenzo. Noija kukoreramu emigyenzo harugemu amaani g'ekibi ogire engoma ezi waimutsya zikugyendeho oshange n'orurembo rwawe rwakinga n'embabazi zaakurugaho. Mbwenu waaba nootabaara ebigabiro gira okutwara. Eidaara ry'okwenda ngu oyetegyereze omanye oshoborokyerwe. Mwahurira abaana ba Ruhanga? Muhima eki n'ekigabiro. Naakugira ngu ebi n'ebyijukirizo by'engoma eya ki? Eya Rushama na Nyamyago. Ezo n'engoma enkuru ezaabaireho Bagyendanwa etakaizire. Mbwenu nimureebe Ruhanga oku atarikubeiha, Ruhanga otahinduka, Ruhanga ow'abaigari, Ruhanga ow'engoma, owa Bagyendanwa, ow'amahanga, otashoroora. Oku yaikiriza ngu engoma enkuru obugyenyi bwayo tubanze tuburye. Eya Rushama na Nyamyago tutaka etwigurira omuhanda gw'okutaaha nkahi omu ngoma bagyendanwa. Okasiiba omu kigabiro, okashaba, okeeta, okataka, okarugaho okataraara nooteera enyigi haza ngu iwe ori omutabaazi, ori omuheereza, ori entumwa. Obuteeka. Nkorera ngu ki? Obuteeka bwayo. Haza hariho ebigabiro bikuru ebitukurira. Ekigabiro kyaitu kikuru omuri Nkore nibakyeta itaaba. Yaawamara ei baabiiriizemu engoma yaitu yaabagyendanwa. Mbwenu ninkushaba omwami omutabaazi ku waakuza kukora gye ankore eki tindikushaba ahabwangye. Hinduramu warusi tuteekyeho itaaba nainga tuteekyeho nyakahondogoro obusingye butaahe. Ebigabiro ebyaitu reka Ruhanga ow'amahanga tubanze tutereeze aha. Tutandikire aho kukora ki? Okutebeekanisa. Beitu ebindi byona biri gye. Obu egyo eshaara ni nungi kandi ayaagitebeekanise Ruhanga akore ki? Amumpeere omugisha kandi abongyere n'obwengye mwongyere kushuuruurwa n'ebirikukira aho. Okuba ebyo n'ebi Ruhanga akubaheereize abo abarikuba bamumanyire bamwesigire. Nimwebare, nimwebare kuguma nimukorera ki? Eihanga ryaitu. Obusingye, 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 amaani. Mutaija kugaruka omu kigabiro kya Ntuntu mutaine taara. Kandi omwami, omwami Muhima, beitu oba oha nyowe manya Muhima? Bataringaya Muzoora. Mazima teekaho entebeekanisa y'ebigabiro. Ebigabiro nibyizamu emitwe yoona. N'ow'esaara nkye naija, n'ow'enyungu naija. Enyungu ya Ankore eriho, ab'okugireeseza bariho. Ankore hariho abarikukwata ki? Enyungu abashaija nibo bashemereire kureeseza Ankore, ti bakazi. Mwihe enyungu nkahi? Aha minwa. Hariho ab'okugireeseza, hariho abasaakiizi abaine emibazi y'okutamba. Ankole neeyakiira emitwe yoona. Egi niyo myanya ei omuntu ashemereire kuzamu akatabaarira maraika we kandi akamushangamu. Mbwenu rinda ekigabiro eki, n'abanyakahondogoro barinde ekigabiro eki. Mwerinde abantu okukoreramu emigyenzo. Emigyenzo tugigarure omu maka gaitu n'omu ndembo zaitu. Abantu bataija kukingira emitwe y'abantu nanka. Barikukorera emigyenzo nkahi? Omu kigabiro. Abaheereza abari aha, mushutame muteekeho entebeekanisa y'ebigabiro byaitu. Twine okwerinda. Naitwe tushemereire kwerindira ebigabiro byaitu. Tihariho omuntu ashemereire kuba naatemberera akaija nkora akakoreraho omugyenzo omu kigabiro kyaitu. Muhima orimu, ku obuhwezi hariho. Entumwa za Ruhanga mwena muri aha, ebyo nibiba bitakozire ki? Bitashemeire. Mwerindire, Ruhanga wa Nkore naija kutukorera. Kandi ninshaba na nyakahondogoro hazeho ekindi kiteeramo, haza ekyo ekiteeramo mukinyetemu mbahe ente, tubaase kubagira nkore tukore obugyenyi obundi omu bigabiro byaitu. Obundi Ruhanga w'ebigabiro akaagira okutuhurira. Obusingye.